kurva. Na koho? Na teba asi. Prečo? Na kokot. Si opitý? Ty si. Jebnutý. No už to tam máme. Máme. Ne, ešte dobre. Hlupák. A mňa nefoť. A nebudem ani. Mňa fotíš iba z pičovín. Prečo? Mňa nefoť. Však nebudem, ne? Však ani nefoť. Však nebudem. Však nebuď ani nefoť. Kto to povedal? Však ja. Pôjde baklažán a Však ja presadem. teraz. Však ja teraz. Pôjde baklažán. Však ja teraz. Sa učí len, víš? Pláhnul si? Teraz som si zýval? Ne. A teda? Som majnoval. Hej. One, naplníš celú pamäť.